Komputer sesuai lah ya. Komputer. Chandra Sadupara Champangnagar PS outpost ni bisingo khopsaknai Sadupara o achomsa buphang kotorma kisa kalaioi sini tiprasa koroksa bo Agartala ni simi Rateliamora bo khak thang tongmani jorao achomsa buphang kaisa kalaioi gari ni saka uklaika abo bai belakhano kirima singsa tai sing sawai manka malkhung bisingo malkhung mothornai bo khoroksano tongmani bini bsago mongsa dera mongtrika tamani bagay khangke bo motor mani bakhago klailia ni bagay angke nugui makhana je driver ni motor mani gana bakhago kaisa buphang kotorma habai thangmani norok nukhnai ko angke habai thangka tumungno ayango bini logio ke botong khangke belakheno serious khamo bohog rogo phano yorjak khamo amhai condition getaba angna rongno phunung na thang tongo tabo buphang o buphang naidi amso kotorma tabuk gana gani ni borok rok rasuoi no laina nai tong buphang no belak buphang kotorma kalai phaika